moni nde kwakhala kupangika pageant ya Miss Universe. Amapanga chaka chilichonse nde amapanga so Miss Universe. Maiko siyana anatumiza atsikana awo, azimayi awo kuti akachite represent. Miss Universe ya chaka chino inali ndi drama yoti anapezeka kuti amene anali producer bambo wina otchuka kwambiri wa ku Thailand, ndi otchuka komanso millionaire wa ma media company. Anapezeka kuti amapasa azimayi ma promotional things kuti azichita post ma social media awo kupanga promote pageant ya Miss Universe. Nde iye amaona kuti Miss Mexico sakupanga nawo. Nde kunali dinner, pre-pageant dinner, anthu amakadya chani, nde anamulalatira. Anachita kuima kutsogolo kumukalipira Miss Mexico kuti tikupasa zinthu sukupanga, chifukwa chani sukupanga post ma promotional things. Anamunena mokhanga timunchitisa manyazi mpaka analira. Anthu atsikana onse nkukhala uncomfortable kuti zokhala bwanji akumulalatira munthu bwanji. Ndi ananyanyala Miss Mexico uja kuyimirira kutuluka, komanso azimayi enaso anayimirira nawo sonawonso kunyanyala nawo kuti mudzichita kuti panga choncho. Ndi zinakhanga zizasokoneza competition, zinatchuka, it was everywhere. Kenako anawalo aja anapepesa akulira kuti yayi mwina matanthauza zomwe mukuganizazo. Sometimes akuti language ndi mavuda fachoni kuti anthu onse ndadziyankhulo zosiyana ndi mwina samamvana. Anapepesa koma in the end anapanga resign. Saka nathaso kupitiriza. Ndi anthu anamvera chisoni kwambiri Miss Mexico uja kuti nangasi akhala ngati ampusisa pagulu. Majaji awiri anachosedwa chifukwa choti amakhanga napanga za chinyengo palangochuluka zochitika. Apezeka kuti wiki yomweyi Miss Jamaica amayenda amapapa runway catwalk koma wagwa mosakhala bwino. Kugwa panali dzenje pakati pa runway kunoti chifukwa chani anayikapo dzenje modern chipatala. Koma in the end ma finals wawina ndi Miss Mexico imwe uja. Whether wawina chifukwa cha drama yomwe inachitika kuti mwina anthu akumverabe chisoni ndi zomwe zinachitika kuti anamulalatira anatani zinatchuka paliponse, kapena kuti ndi rightful winner akudziwa ndi aini achewo. Koma Miss Universe ndi imeneyo anthu akuchita question kwambiri chifukwa chonena kuti over the years yaluza moral. Fatima Bosch wawina Miss Universe 2025 yomwe amapangira ku Bangkok ku Thailand. Zikomo kwambiri.